Minimnya bantuan pemerintah dalam sistem sanitasi turut andil pada kebiasaan buruk warga. Tak jarang, fasilitas umum untuk mandi dan cuci tak berfungsi baik. Akibatnya, warga kembali membuang limbah ke sungai. Ya, dulu pernah disediain, kan ada NCK tuh. Dulu benar masih ini, sekarang udah NCK udah hampir nggak kepake, udah rusak. Ganvié est aujourd'hui confronté à un grave problème de pollution, un problème d'assainissement, la gestion des matières fécales. Pendant longtemps à Ganvié, les eaux du lac Nokoué ont servi de réceptacle, d'agents de transport et de digestion aux déchets de toutes sortes. Mais les effets combinés de l'explosion démographique et de l'augmentation de la charge en déchets ont provoqué le dépassement des capacités d'auto-épuration du milieu naturel. Ah, ese es un auto, es una lancha. Es un auto convertido en lo Es que un convertible. A través de los 134 arroyos que forman la cuenca, llegan al Reconquista los desechos de 12.000 industrias, que afectan la vida de 4 millones de personas. El 40% de ellos carece de agua potable y el 60% no tiene servicios cloacales. Los recursos más básicos aquí parecen un lujo. Residuo cloacal, caca, más caca. We now have to leave the vehicle and make the rest of the way on foot. It is the only way to get here because the alleys leading to Kibera are so narrow and slippery. There are many problems here to do with poverty, but one of the worst things is the water supply. Here, the average wage is less than $1 a day, and you would need to spend nearly half of this for a day's supply of water. This would not be so bad if the water was of reasonable quality. But this water is muddy, mucky, and it stinks. Le calvaire se vit surtout en période de sécheresse, une saison qui court de la deuxième quinzaine d'octobre à la mi-avril, soit 6 mois sur les 12 que compte l'année. Le maire dit en avoir conscience et promet de nouvelles infrastructures en matière d'eau potable d'ici 2008 avec l'aide de la KfW, une agence allemande de financement des plans de développement installée au Bénin. Na região metropolitana de São Paulo, a mais rica do país, são produzidos quase 3,5 bilhões de litros de água por dia, uma quantidade a perder de vista. Desse total, pelo menos 30%, ou pouco mais de 1 bilhão de litros, literalmente escorrem pelo ralo. Se o esguicho fosse deixado de lado na hora de lavar a calçada, seriam economizados, em média, 310 litros. A falta de consciência do cidadão é apenas um dos motivos do desperdício.